Sonia masagi ayakpa ahoba makol taba yadabagi masadu kitang pakhatjay lairiba mayamsu amana amada tingak yenglei pleti hobe hobe chelei pleti na Sonia lampa bom Sonia pleti da konjeli aduga hairei kaino hayo pleti phajana se phagikanu phajana hayo haiba kaidorage pleti sur amuktang sangna honthai aduga hairei Noi thonga nakan gi lambak to atuda pong bakhai Sonia na dangan bada kol to pleti ngan bada kol tawi pleti na dangan ba nang kai da lege ngan bana ai gai su tawde noina nama abesna do pakhalane amta laimino security mayam na gatta raga ne chata bayara roi noi Sonia na sokpayaw brango pleti na sokpayaw bro dangan ba ngan bana Sonia da success ayo ai thamage pleti Sonia da jingna ne yengi aduga hairi kim hairakti success hairi Sonia mamonok jai kaisu thoidok pa yaudrabadu da mayam do gari ka khatna ba sem sakri borsu mamana ba singa gari da ka khatkri aduga security mayam na guard ta duna cheli Sonia mapam lamdam thadok lamda yaurakli mama Aruna na senkok senyai sinarakli Aruna na phigaw saduna machanupina hulakpa chandi du lawshili Sonia tung hanna yenglamdana mapureibagi mayumda laknaba khong thangdorakli luhongbagi mantopta mabung ani machalgi yai phamangol pina baleirami Sonia mabung ani da khoiramlaga kainagi open gypsy phajana decoration tawraba aduda kakhali platina mamangda phami aduga Glory ga abesnagana nakanda phamli gari adu thauba haurakli somdadi Lucas oi mayum yauri aduga pirol hongdoi Niru changai aduga hairei Niru na tabra Lucas ke haige cha Niru na aibu nupa mayum nena asuklu na tinaraga haijing potlan deba thabak so amata laitabasida ayam sawningida aduna madine Mina tot patu ko chabani magi chak to hore loina chibi to khairaga thanamu ko hek thanandraba yenguna Lucas na okay to khai ge loina chibi kai dau jaruni ge ai gi ichebu haijing pot haidaba salla iromba dona noi khairaga thanamge machil mopa ani do high five ka tawnai laikai ge ahalla malak pagi acha athak yen bakan na honari Somda dol thinduna lambi da nupi mayum gi mi laknari lambi chalamba ngausenaba pakhang macha khara sulaknarami nupa mana kaina sidi leitre he phajabada ai koi da su chance piram gi haidine nupa mana mo mama nabi ngai sisu phajane noi phajaba mase loi khomjelaga tinairo nupa mana mo as ngasi gi bordo marai bak phai paisa su paiba masak su phajaba ma phangine Glory na laknari Sonia nupangi na laknabase normal days da oiradi nangi konda phajaba mayam do charadawni ne hairaga tik noi Sonia maya chichilaga nganglai ngashidi kaina oirabani na limdaba yadri asumna thaurakpana Sonia Lucas ke mayum yorakli arang pham thoktuna maira oklari aduga sumang matonda lairiba tulsi da khoiramli aduga manem thaja tholaktuna mamau bu konchinduna sanamahi kada puselaga khoiram hali aduga makhoi gi kada mayam gi marakta puselai poloi setpina sirakpa charakpa likon kai kado lauthokba haurai Sonia na nene koktagi jum lawba thelise amthana lauthopio ai kokse kainom tawreba puba ngamdri poloi setpiduna hoi phajana phamo nene mathang lauthorake adu hairaga mathang lauthorei leisabi singna achapot yinba changai leisabi singdu Sonia da tumina suyengi poloi lauthokpa loiduna pirol hongdoklaga phamungda phami Alexis na phamung amtang pudraba Sonia na pudre migi mangda phajadena Lisa na haren phamungdagi kauthaduro Jelina na phen kanna thaganuka Henry na manga thamdoi oiramni Sonia na kari phenu noi hainai duba
lok thongni phen ga tharoi ko Riana angang oijerasu Lucas ka mapam kreda Sonia na triplets poke adugane imau nupi oiru lau Nibiana aina imau han oiduni ko triplets oigera khari oigera haina baloi khrabani Sananuna Sarawat manba maphangabanina harauni ni nangdia Leisina Real Sarawat chu phangauda first copy Sarawat chu phangauda toli de ko leisi gi laibakse mayam du wari saduna makalam na no khiduna lei pleti tumina Sonia wari liro Sonia na washroom jangu silo adu haraga pleti gi makhut paiduna chingduna pusali Haijing put numit ki nungdang ni thabak loisalaga mayam pumba changnakhre Sonia ngasai mayam na pirakpa presence mayam du thamba mafam da lai aduga ngasai magi XVF na pirakpani haiba box tu yengaga no ei wakhal da khale onthok pang da su tawida kaisu leitaba thabak macha mada ture lengoi dagi hena khupna sinaba ige sukchaba lohong basida aina irai laina leram kani khali banuista gadada nate lola masu yauri Sonia gi lohongbagi mantop khanbada gate ki hek jangphamda bug detector thami haibase kanamtana khangde nupi duna changnakpada Sonia da signal phangkrabani adubu thausadana leibani Sonia nganbada call tawi Sonia na danganba aikhoina kan gi lambakta thuna law ai ngaire thameko nganba kari kumba amade leire khangduna pantha batawdana thona loisinduna lai Sonia kana amata khangandana ngasai gi box tu puthok tuna lai ngan bana kaino aheng sida box tuna kaino Sonia thausadana bomni ngan ba ki tuna kaino enang ba ki baga khangro Sonia na lohongpham da pokhai la sai ro du de kaino hai sibo Sonia na ngasai piramba singdo wari oina lirai aduga hairei moina item tori base ai khatanate Lucas yauri bani aduna ba haujuk phawba kemta taroktabani aduna lampak se tawkhairaga khara manunga na phumjalese aduga hayeng ai gelo hongba loi trifau swai da kanam tala hen kanu dangan bana khara sinawo ngan bana oi ai phana badawrage ahing duda Sonia amadi ngan ba leibak tu yari ba makai luna tawkhairaga bom du phumjilaga thamkre aduga mayum da changnarai Sonia na Baptara ba plete pletina as nangsa pura kibaga khangre Sonia na mayam pulap simina se hairo du de tanja du da mapandagi kaurai nupi ahalamana ibema mama na phamnan bachagle dan piba misulak le tholo Sonia pleti thole Sonia phak amada phami mabung ania made kharana dan pirami Anthony Rohanna Ipungge bema nakok phabu chiktana nanem na ku made napure bage seba matolom na tawbangam bo oyuko Sonia amade mabung anido hikik launa kablakle thajena kaigino imau na kapli babo tawhai se ngasidi nungai batang khalakpani kappa tawhai de haiduna themjin birai mayam mathang chatnakhre chak chana batawnare Lucas mache ga haina kiba matung ina Sonia gi saruktu aroi bithadana hekta chabi loito khairaga thaname thajana kaino tawriside ai nungsirade tuka chaba yaro hayo Sonia tholaktuna chak chana bachangai Lucas tan thanamli ba mongdu ubada Sonia ngasai dege mako kharaga ngaure masado handokning ba phawre khangaude thajana hema noibu kana leikimi imausi kanum tawkhremi amta la on he thaje chinje laktuna Sonia bu ningthina phamali aduga lawai de ising thabire thajana isa ke sutau drobo kokse ngauri to yima wakhal phabi manem bokni thokpa ama haire doctor chalaga test taru sire jabo Sonia mamit lang thore mama nati kai sutau rui phare chaksa thoga potha jaruro Sonia upai lete tuka charasu ani ahum lakhok laga magi kadalai
hek changakpaga phamangda chongjali aduga Lucas da phuba horai aina tukache haraga irombadona loi tuk haraga thanami kaino Lucas noki khamai nangna cheniru hajingpot kaudawai revenge ni Sonia machindu paithokduna lei Lucas tapna Sonia bu chingjin biraga hipali aduga hairai ngasi haiba numitagi aigi yumnak sagai da tinduna hingola sida hauba pamil char oiduna afaba mayamna singthana ba mama ama haiba doiro punchigi ichel sida tawtharakpa kausing amagum nang ai thengnarare awa nungai kayada punna yaminase ngasidagi thawai khakchanga ma toirase somdana abesnana aina sitongni khangtana tale haiba natro nganbana nongsiba nupi haiside phangba mafamda lemna thabayade migi oikhraga ranbir thaunagi type da leirami aigi su kaina isai sakpudo ai ngamjeba abesnana aikhoi thoido kapamani haiba nganbana duty torobai yamwai ko praptumo khongbi kai gi habrong asi so abesna upai lekte tumina tumi nganbana nakandagi khongda kole adu phauba wa machit amata ngangakri nganba amadi abesna su Lucas Sonia anige nungsi panthung numita punsigi lambi tangkak amada khongthangjinkhre anidu chinba haibadu oiri nongali Sonia mikap thole haugat ke haiduna pungyeng bada Lucas mikap thole Lucas na hogolage hairo hogolage ngaiku kaino na phido bajana sem Sonia ikaina taning te chak hairaga Lucas ilamaga bathroom changduna iru mai thakri wairam sitpa sengba haurakle mane makku haugatringai ayuki korau hanba mana tholakpa mapa chanana Sonia laiduk thalari chakhumda changduna mayamgi chalon ba haukri ngaihak leraga mane makku mapuroiba manau nupa haugatnakri Sonia sofa kada changaktuna babo chasida lere tayalna thamo ichaside nayumakni khaluko thajina haujikti imaula abanina aiga se nungsibidrene tayalna nungai khidreda mama nangbo Sonia noktuna changlai aduga mapuroiba amade Max ki cha hairaga moigi room da lai Sonia na Max nangi cha sida thanam lage au tema aikhoi Lucas na yam hawe haibane aishu thakko phanglane adoi tema hayo kaino ai hore nu pichendo ni chaidana ba khara tawbiyo ba Sonia noklaga adugi oire hoi ai phana ba tawbirage Sonia Lucas ki manakta amuk lai tama chasi dalere brush tawbiruro tamo kai nongsi he iduna brush tawdrasu thaktoke tukache kaino ne Lucas na my wildlife aigi case da leibisi nuai bro wildlife to kauna heba ai chale chak thongoge Sonia kumda grey chak ising thongna ba tawringai niru lai niru na ai khoi dinu pa mayum ni na ko birakte ngarangi aremba du hau bro Sonia na ando ke tawe palakanu ko kalak hik pili aina injan bane adwa ke hinjang thong doino maugi khut yeng doine sereng thongo hai pabung na leiba jake maroi ke ka semase du dilao ani du semba sabalore maku bok na nga leiruk-tuna Sonia na thong bahawkre chak thong balore duna mayam du chak chanakre aduga nungthil ge luhong banongan balakpagi acha athak semri ngaihak leiraga Aruna hoy yaurakle thajana taram okle lekai ahalaman khara sulaire Aruna na purakpa pojai singdu thajada pirami aduga machagi manakta changai Sonia mama bu ubada pukning nusiduna kapai Aruna na kaigi kapino ichaside nungai na layu Platina kaino tawriduna sanagamta sidi yam lejadaba male Sonia na yam nai adune naningdo thingjinba chandi pikne sadu goina sirege Glorina amtaga kidi tawrise Merina na mau oibadagi thabak sinba sarine
Delphina, aduni, thabakti ampha hoitaba mana. Alexisna, ai wa ngangningde chinse break phaba ngamdreba. Leishina, wakhalse positive khalo yadrene negative tala eba. Dainana, pentharo yam sai. Sananuna, horin adum thazarani. Soniana, yaremta wathinga kanu kunai. Ngai hak leiraga Niruna luchengduna mayamgi achaput yenba haurai. Niruna, Merinaga Delphi gadi nokorobi yaurla muktana phamno. Merinana, hey lake. Adu hairaga Delphi hauduna thabak tawudu yaurami. Ngai hak langlaba matung mayamdu yum hannaba thorang tawrakli. Nungdangi pung 9 tare. Thajana, Max kai de chatkige. Lucasna, ai khangde Sonia dango. Sonia, tabro, amtalo. Kya ge tama. Koi nau kai de chani haramge. Ma nupi ma. Koi no ma nupi ma bo. Nupi chele hai. Thajana, karino ma bo. Yam phangje ta dawna mangani chakau buluraga chen ge haidimi. As, ai gi cha singdi ne. Mathau masak khangbadane over chatle. Lucasna, ai khoi ahom pulap sidagi exam jat bahaidune. Thajana, yare, noi ni changkro. Ai ne, noi pabunga wari saurage. Rimana, kainu, as, yumda chaiba soi dreamy. Adoi gana chakro charo, kainu pinu shiba. Haujibu kamaina yum hanjun duino. Adoi ni chelese, adum yare ko. Rima peri. Oh yare. Mangani chakau banumit ni. Lucasna, loisan bahurabona. Tama, loisale. Sonia na blouse ki hook tu matumda question bahotnari. Tauriba mataudu ubada Lucas nokladuna changai. Yare to birage. Adu hairaga hook tu sembire. Tanjadu da niru tumina thongjan marumdage photo nami. Aduga photo do upload tawi. Caption dana iri. The screaming presidents Lucas and her wild wife Sonia. Niruna. Yare, kochi do khara kotnaradi thadoknaro sumdami ngainari. Lucasna. Ho aikhoidi sanaga chinbi khidori nanging bikhidoiro. Sonia na. As tamo adumai hainuba. Niruna. Hajikidu tamo ba. Sire, nupi ai chachaurage noi losilaga thologo. Niru thokre. Lucasna, kaino sonadu chinbige. Sonia lagthoktuna pire. Tamna tarogo aina siyam pikpane. Lucasna, nongshina tobidune. Adu hairaga tapna chinbire. Ani du lotion baloiduna kumthare. Photographer singduna ani du kumakpada photo makhal nami. Sonia mayum yorakli. Mama mayamba ani Pleti, Glory, Abis nanganba makoy mayam sulayramli. Mayam du luhongbagi photo album yingnari. Ngay hak leraga chak taglaktuna mayam chak chaba thoglai. Mayam du chak chana baphamnakre. Alexisna, Lucasna luna tawbro. Soniana, tawi. Leishina, Hira yam chala kanuko swaida. Niviana, noi luna tawbadawdaba ay aduda khangde. Nacha thuna poglo ay liyo ngai ribani. Sananuna, Nivia, 10 months ngairo thola ni. Soniana, chak chaba ngamre amta tumin layo minoy ba. Jelina na, ikay basarno yare nagun kang inupi. Premitana, yam haibiranu wo ikay rani. Sweetina, ay di wangang jarara ay kaisu matam lagani ye. Bertina, Sweetina hai sumi. Riana, mathang mapokta Lucase aigi oijage ko. Soniana, oijo sono chobase. Mayam du wari saduna chak tu chaba loiri. Borda dakhina taunaba Platina tholai. Platina, hai Chinese cousin dakhina khara yam hapoko. Lucasna, Shia, Jin benumitasu nang namanabishina paisa aloina khomago puki. Sidi yam piroi itugi share phangoi dabani na pamuye. Glorina, hey re sisu phajana. Sonia na phajana takpira male. Lucas purse tagi lising ani chapi note mari puthautuna dakhina tawrai.
Platina amuk mangundagi chawnga note ama halai. Lucas na aikhoi nupigi tuke piro chalage. Madu hairam laga chatkre. Sonia hoisu ngayak leram laga halagle. Mayum bioraduna pirol hongi. Aduga Lucas ki manakta lai. Sonia na tama ai wang thai ki ba. Kaino hayu lai tehing digi doge. Hangchit babung ki trial. Lucas na adugira aina phanaba mama babung thai ge. Aduga nangi mateng su pangni. Babung ki mama naba advocate aphawba male adu haine ge. Kanam thai gano. Ai isana public prosecutor su oini witness su oini. Aina pamli bade nangi na famdagi aibu mai paglo haina bor bibiyo. Nangi senglaba magtraba thamoi. Han balai taba nangi thauna. Akhang kan banangi na taw. Kathok pana nangi thawda. Achumba ta chachabi aigi thamoi da naitum ngalibi. Sagai sigi maira oiribi. Nangi punchida ayet apalai taba. Tawruba khudingda mai pakpa haibado icharo. Asi haiduna Sonia bu nuksina kokta nanbirei. Lucas na tawduna mama mapada trial ki wari pumba hairi. Sonia sumayumda trial numit ki wari pumba sarari.